Роберт Марков аҕыс сыллааҕыта аан маҥнай уницикл диэн спорт көрүҥүн интернет ситимиттэн билбитэ. Онтон билигин кини Россия чиэһин норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэргэ көмүскүүр. Интернетка мээнэ ааҕа олорбутум уонна уницикл туһунан хаартыска көрбүтүм. Онтон боруобалаары биир кыракый көлөһө сакаастаабытым. Кыракый 20 дюймнаах баччыгы. Онно ол онтон биир неделя балтараа неделя үөрэммитим уонна тэбэр буолаҕын. Бу интэриэһинэй көстүүтэ даҕаны, хаҥа даҕаны ол иһин. Роберт этэринэн, сатаабат киһи нэдиэлэттэн ордук дьаныардаахтык ылыстаҕына сатыан сөп. Хас да сыллааҕыта оскуола оҕолорун бу көрүҥҥэ үөрэппит уопуттаах буолан, билигин университетка устудьуоннарга куруһуок ыытар. Бастаан ол кыра уницикл этэ, онтон хаҥалар ылан испитим улахан размерда көлөһөлөрү. Онтон 26, 28, онтон икки сылынан бу улахан 36-лаах ылбытым. 36 дюйм диэн 1 метр почти метргэ хайаатаххына. Онно бу дорожный уницикл. Онно ыраах онно-манна айаныахха сөп. Бу көрүҥүнэн дьарыктанар Санкт-Петербургтан, Москваттан, Екатеринбургтан сылдьар тэҥнээхтэрин кытта уопсай сүбэнэн Соҕуруу Кореяҕа Юникон диэн уницикл күрэҕэр кыттарга соруммуттар. 2 тыһыынча киһи кыттынна, а так вообще 2 тыһыынча кыттыы уонна 2 тыһыынча көрөөччүлэр эмиэ баар этилэр. Стометровка 500 метр, 800 метр биир атаххынан триал, флетленд диэн трюктары оҥороллор баар этэ, хоккей, баскетбол. Кэлин тиһэҕэр 10,42 километрдаах марафоҥҥа бэйэтин категориятыгар төрдүс, онтон 100 километрдаахха үһүс кэлэн үөрүүтэ үгүс. Онон 20 сыллаахха Италияҕа буолуохтаах күрэххэ кыттыам, көрдөрүүбүн тупсарыам диэн санаатын үллэстэр. Хайдах быһыылаахтык дьарыктанаҕыный диэн ыйытыыбар маннык кэпсиир. Онно манна бу, бу улахан көлөһөнөн сири дойдуну хайыы барааччыбын. Тур, тур. Былырыын Китай, иллэрээ сыл Европанан, Скандинавия, Кореянан бэйэм оҕото сылдьыбытым эмиэ. Икки сыланнара аттыгар. Пусан, Сеул. Эмиэ 700 курдук километр. Онтон былырыын Китайга сылдьыбыппыт эмиэ 1200 километр айаннаан эмиэ түөрт киһи буола. Сахабыт сиригэр сайдыыны саҕар үтүө дьарыктаах дьон үксүү уонна көрүҥнэрин киэҥ араҥаҕа тарҕата турдуннар. Карина Семенова, Семен Афанасьев, Саҥа күн.